Marahay na banggi, nagsumpa na sa bagong katungdan ang 12 empleyado kan gobyerno lokal kan Naga na pig-promote sa irarom kan mass regularization program kan syudad. Sigun sa Human Resource Management Office, nag-agi sa masiring proseso ang promosyon. May report si Norly Pitik Sanyel. Participakan Mass Regularization Program kan Robredo Administration. 12 empleyado ang pinakabagong naisakat sa bakanting posisyon sa Naga City General Hospital, City Health Office as in City Treasurer's Office. Mantang sa ropang empleyado ang naitugang hali sa luwas, nakasabay na nagsumpa sa opisina kan Alkalde Kasuudma. Sigun ki Human Resource Management Head Ansel Manyo, ipigpa sa irarom ang mga promoted employee sa masiring proseso nin background investigation, aptitude test as in pagsara kan personnel selection board. Nag-agi po sa proseso, nagkagawa ng submission katong sa mga qualification requirements, binalidate, tapos nagkagawa ng aptitude test. So after aptitude test, nagkagawa ng mga interviews ginibo. But at the same time, may mga background investigation naman kita sa kada empleyado. So yun si proseso. So nag-ranking na si PSB kayan, kung siya ang rank 1, rank 2, tapos si Mayor nag-approve based on the ranking na recommended ng PSB. Igwapang bakanting posisyon sa LGU, alagad kaipuan ining bukasan kan Civil Service Commission o igwang pangangaipo ang sarong opisina na hipnoan nin empleyado asin basiman sa pagtugot kan alkalde. Takol pang may mga vacant positions pero madepende po yan sa need ka sa opisina. Although yes, yaon siya takipuan. Pero hilingon tapo muna si position bango niya taong kaipuan ko siya, makakalat siya sa next year. So hilingon tapo. Kung isasubmitter mo po yan kay Mayora, kung nahiling niya na filled up, then we publish. Kasi yun po si policy on that. Once na in-approve ni Mayor, the subject for publication sa civil service, then gabos na empleyado kan City Hall na qualified, imbitado gabos na mag-apply. Lakdang ang mass regularization kan administrasyon para sa pagrekonosir sa mga empleyado, urog na ang mga dekada ng trabahante sa lokal na gobyerno kan syudad. Para saan nagangunyan, Pitik Sanyel. At nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalik.